Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Aku hari ini lagi ada di Gandaria City Popmart. Jadi rencana aku pengen beli Labubu, tapi antriannya itu panjang banget guys. Ini juga hampir keluar. Jadi aku udah pengen Labubu tuh dari zaman dahulu guys. Dari viral sampai sekarang itu baru kedapetan gitu guys. Dan ini aku lagi ngantri. Panjang banget ini antriannya. Dan aku udah dapat yang paling depan dan itu kasirnya. Dan aku pengen beli Labubu, tapi Labubunya hanya ada di kasir ya guys. Ada barang-barang lainnya juga sih, tapi tuh guys ada yang Labubu esit. Itu banyak banget ya kalau misalnya kalian lihat di kaca, banyak isinya. Dan aku beli cuma 2 aja guys, buat aku sama adekku. Dan aku waktunya kita bayar dulu karena isiannya rame banget dan di sini juga tempat untuk orang jalan ya guys. Oke, jadi di Labubu ini kita nggak bisa milih, jadi mbak-mbaknya yang milih ya guys. Scan dulu gak sih? Tuh guys, banyak banget lagi blind box. Ini ada set club, salah satunya ada set club. Ini gede banget set club ini. Tapi itu salah satu boneka yang gak bisa digantung, jadi aku kurang suka. Nah ini dia Labubunya guys. Akhirnya aku dapat juga dalam 1 abad kemudian baru dapat guys. Karena ini susah banget dapetinnya, karena ngantri. Lihat guys, kok bisa ya ada Lotso termasuk di sini. Ini ada Molly besar-besar banget guys. The Set Club. Aku pengen unboxing ini di rumah aja ya guys. Pas banget aku nyampe di sini tuh nggak begitu ramai seperti biasanya. Seperti biasanya tuh ramai banget. Dan ayo kita unboxing blind box Labubu aku. Piu, mantap. Oke, kita lihat di sini aku dapat apa ya. Aku sih pengen dapetin yang dada atau baba. Rencana aku sih nggak mau lihat kartunnya, tapi apalah kartunya aja dulu ya guys. Ya udah aku lihat kartunya, tapi kalian duluan yang lihat kartunya ya. Susah banget sih ngambilnya guys. Dan aku dapet yang baba dong guys. Oh guys, aku dapet yang aku mau. Dan ini benar-benar lucu sih. Nah ini ada aku dapet yang ini benar-benar lucu banget sih guys. Blind boxnya tuh bagus banget. Dan giliran adik aku yang buka. Unboxing Labu udah saja. Ini Labubu, bukannya itu kok susah banget sih. Kalian aku dapat yang mana? Kenapa aku dapat kuku? Aku itu dapat kuku, tapi gak apa-apa sih, sama kayak boneka satu lagi. Yang palsu bisa ituin muter. Ayo kita ambil. Oh my god. Nyata itu bisa diputar tapi sangat susah sih. Yeay. Nah, aku senang punya bisa